Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatim masna wa thulatha wa ruba. Yazidu fil khalqi ma yasha'u innallaha ala kulli syai'in qadir. Suratu Fatir utawi iki surat Fatir. Makiyat untuk surat Fatir turun ning periode Mekah, periode sedherenge hijrah. Wayate surat Fatir khamsun 5 ausitun ton 6 warfauna ayat lan 40 ayat. Jadi kemungkinane 45 ayat atau 6 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah sekabehane puji, kenyataan sekabehane puji lillahi namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah taala nafsahu ing date Allah piyambak bidzalika kelawan kalimat alhamdulillah. Kama bayana kaya le jelasna sapa Allah fi awali Saba ing dalem kawitane surat Saba. Teng mriki Allah disifati fatiris samawati kang ngatur pira-pira langit. Kang ngatur to kang gawe pira-pira langit wal ardi lan ingkang ngatur bumi. Yo ngatur gawene yo ngatur keberlangsungane yo ngatur sistemane. Khaliqihima tegese kang gawe samawat lan ardh. Oleh gawe ala ghairi misale ing atase tanpa contoh padanan sabako kang disi ya pemisah. Di Allah gawe iku ora ngeblat, ora ngerpek, ora nyontoh. Mergo sesuatu sing digawe Allah niku sifate fitrah pertama terjadi. Sifate Allah male ja'ilil malaikati kang gawe malaikat. Digawe rusulan hale dadi pira-pira rusul. Diutus misalnya ilal anbiya'i maring pira-pira nabi. Sifate malaikat uli ajnihatin kang duweni pira-pira sayap. Suwiwi cara Jawa. Masna hale sayap sing loro-loro, wasulasalan sayap sing telu-telu, waruba'alan sayap sing papat-papat. Yazidu nambahi sapa Allah taala fil khalqi ing dalem makhluk ciptaane, misale fil malaikat ing dalem malaikat wa ghairi halan yani malaikat. Oleh nambahi ma ing apa ya sau kang ngersano sapa Allah ing ma. Inna wa hasatamna wa ta'ala ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Ma yaftakhillahu lin-nasi mir rahmatin fala mumsikalah. Ma te apa yaftah kang wis buka sapa Allah lin-nasi maring manusa min rahmatin sang rahmat apa wae. Sesuatu yang Allah menghendaki terjadi rahmat pada seseorang kariskin kaya dene rezeki wa matarilan udan. Fala mumsika mongko ora ana sing iso menghalangi kemujud, ora ana sing iso ngeker iku mujud lah maring rahmat. Tapi wa mau te apa ayum sikang ngeker sapa Allah mindalika saing mengkon-mengkon rahmat. Fala mursila mongko ora ana sing iso nglepas utawa sing iso ngirim sapa. Fala mursila mongko ora ana kang iso ngirim kumujud lagu maring ikilah man sing ya man sing untuk jatah rahmat wa min ba'di saking sause Allah, manane ba'da imsaki sause oleh ngeker Allah. Wa ta'awwa ala zizudat sing menangan al-ghalibu sing menangan ala amrihi ing atase urusane Allah. Segala yang diinginkan pasti terjadi. Yang lain pasti kalah. Al-hakimu terdat sing bijak fi filihi dan tindak lampai Allah. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlu Makkah sama niku tegese penduduk Mekah atau ahla Makkah tegese ya ahla Makkah. Uzkuru ilinga sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Misale bi iskanikum kelawan oleh ngenggokno, oleh manggon sira kabeh al haram ing tanah haram. Wa maknal gharati lan nyegah pira-pira serangan angkum sangi sira kabeh. Tanah haram satu-satunya tanah sing gak ngalami penjajahan dunia ngantos samangke, mesti Mekah Madinah. Hal min khaliqin ana ta utahe ana khaliq, ana pencipta. Minutai minu zaidatun zaidah ra sama ana. Fa khaliqun tilafat khaliqun niku mubtada utawa khaliqun tilafat khaliqun mubtada. Ghairu wahi kang saliyane Allah bi rafi lan rafa wal jari lan jar. Ghairu wahi utawi ghairillahi kados nak ghairu wahi sifat saking mahal. Nak ghairillahi sifat saking apa? Lafat. Ote lafat ghairu nak tun dadi naat li khaliqin ke lafat khaliqin. Naat lafdon ing dalam sisi lafat, maksudnya ghairillah au mahallan utawa sisi mahal. Sisi mahal khaliqin dohire kan jar, tapi mahale rafa mergo dados napa tada, mulane sifate derek rafa napa ghairu wa khabarul mubtada'i Utai khobari mubtada iku yarzuqukum minas sama.
Ana ta pencipta liyane Allah iku ngresgeni sapa Khalik kum ing sira kabeh minas sama sanging langit. Ail matori tegese udan. Misale udan. Wal ardi wa minal ardi lan sanging bumi. Ain nabati tegese misale tanduran. Wal istifamu te istifham li takriri iku krana netepno hukum. Rupane maknane la khaliqa tegese ora ana pencipta iku maujud razikun kang maringi rezeki huiruhu kang saliyane Allah. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud utawa kang ora ana pangeran kang hak iku maujud ilahu kecuali Allah. Fa ana moko hale kaya apa tu fakuna den alihna sira kabeh utawa den mengokno sira kabeh. Tetes Allah niku merasa aneh nek ana wong kok ora iman be Allah. Wong dalile wis jelas kok fa ana tu fakun. Fa ana moko hale kaya apa tu fakuna den mengokno sira kabeh utawa den apa dipalingno sira kabeh min enah lang apa tusrafuna den palingno sira kabeh antau khiti saking nauhidna Allah ma ikrarikum semertane ikrare sira kabeh fi ana lan satemene Allah al khaliqu dat sing gawe ar-raziqu tur dat sing maring rezeki wa yukadibu lamun gorono sapa kufar ka ing sira ya Muhammad Muhammad fi majika ing dalam tekane sira bi tauhid lan tauhid wal ba'si lan tangi sangka kubur wal hisab lan hisab wal iqab lan iqab. Ketika orang-orang kafir itu mendustakan kamu, fakot kudibat, moko halis teman-teman den dustano sapa rusulun pira-pira rusul ning komplika kang sedurunge sira. Fidzalika ing dalam masalah tauhid lan ba'ats. Fasbir moko sabar sira kama sabaru kaya le padha sabar sapa para rusul. Wa ila wahi lan maring Allah sarasan tur jauh den balekno palunguru pira-pira urusan fil akhirati ing dalam akhirat. Fa yujaziya moko males sapa Allah atau fa yujazi moko males sapa Allah al mukadzibina ing pira-pira wong sing pendusta. Wa yansuru lan nulung sapa Allah taala al mursalina ing pira-pira wong sing diutus. Saya kalau terangno sedikit tentang ulum tafsir ya, tentang ilmu tafsir kaidahnya itu pokoknya kalau Makkiyah itu turun sebelum napa? Hijrah. Nah Madinah niku turun setelah napa? Hijrah. Meskipun secara geografis turun di Mekah. Misalnya surat Fatah itu turun di Mekah. Tapi setelah Nabi posisi napa? Hijrah, maka surat Fatah tetap berkategori napa? Madaniyah. Padahal turunnya di Mekah karena turun pas Sulhul Hudaybiyah atau pas Nabi di Mekah. Kaidah Makkiyah juga sama, bisa saja Nabi pas jalan-jalan di Syam atau di mana kemudian ada surat itu, maka berstatus Makkiyah asal periode itu sebelum apa? Hijrah. Kalau terang ulumul Quran. Imam Syafi'i ketika ngarang kitab Ar-Risalah, Ar-Risalah niku karangan kaul jadid Imam Syafi'i. Niku memulai dengan kalimat kula jeeling, wal kufar sinfani, orang kafir itu ada dua. Ketika Nabi menjadi nabi, diutus jadi nabi, itu orang kafir itu ada dua jenis. Satu jenis yang tidak ahli kitab. Ini ku kafir Mekah, jadi tidak Nasrani juga tidak nopo Yahudi. Bahasa yang kayak saya itu non Semitik nopo, bahasa yang kayak nopo non Semitik, tidak punya kitab samawi. Ini penting ya. Kedua kafir Semitik, ini ku kafir yang punya nopo kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani. Ini bahasa agama. Nah bahasa negara ya nggak ada, bangsa Indonesia nggak ada bahasa kafir nama. Semuanya warga nama Indonesia. Jadi ini konstitusi agama. Kalau negara ya semuanya warga negara Indonesia. Kalau nu sering ditakoki yang sering kalau diswani tiang bela Legos ini itu hukum negara bukan hukum agama. Jawan kula enak ora melok ngomong kon bela aku ya pokoke biasa wae cara kula. Dengerin ya. Nah sampean kepengin maknani Quran sesuai tradisine ulama sing musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu mikire ngoten nggih. Saya ulang lagi ya. Orang kafir itu ada dua. Satu kafir yang tidak punya kitab samawi atau disebut musyrik Mekah. Ini kampungan sekali ya ortodok, kampungan, desa, naif. Jadi dia anak wedok dipateni mergo marai camah. Gak kena dijak perang, gak kena dijak mergawe. Terus watu disembah-sembah dewi, engko nak bosen digenti watu sing luwih apik. Pokoke aneh, sikape ku aneh. Tapi cerdas.
Ya ono cerdas. Cerdas iku iso nyebut lafat Allah, tapi ora paham. Jadi ya aneh wong kafir yo pancen wong salah pancen wong aneh. Dan ini yang dimaksud qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Rungokno tenan. Ketika orang kafir Mekah itu punya tradisi menfisikkan Tuhan. Ya napa menfisikkan Tuhan. Jadi jenenge Tuhan itu ya Lata Uzza gawe watu terus disembah. Ada fisiknya napa? Ada jisimnya, ada bentuk fisik. Sehingga ketika Nabi muni nyembah Allah, mereka tanya, Muhammad, enggak apa-apa kita nyembah Allah, tapi terangkan dulu Tuhan kamu itu dari perak, apa dari emas, apa dari batu. Ini kan jelas, dia cara bertanya itu sesuai kaidah mereka, kalau Tuhan itu harus apa? Fisik. Terus Kanjeng Nabi dikan dawuh Allah, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Saya tidak menyembah apa yang kalian sembah, yaitu bebatuan tadi. Andai kan orang kafir ini kok kafir Yahudi, tentu enggak ada ayat la a'budu ma ta'budun, karena orang Yahudi itu penyembah Allah, yaitu mereka nyebut Yahweh. Sehingga ayat ini tidak tentang hubungan Nabi dan orang apa? Yahudi. Ya iki rada jlimet ben iki rada pinter. Jane aku ya ora menarik cara-cara. Tapi kena sing sekolah iso dadi dokter. Lah, maksudnya nyer rada jlimet. Tak ulang lagi ya. Sehingga qul ya ayyuhal kafirun di ayat itu diartikan kafir apa? Mekah, yaitu yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Apa? Yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Makanya Nabi disuruh dawuh la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma. Beda dengan kafir Yahudi dan Nasrani. Yahudi dan Nasrani Nabi kalau dialek dengan mereka sering dawuh Allahu Rabbuna wa Rabbukum. Karena orang Nasrani ya yang ngakui Tuhan Allah, meskipun menambahkan Tuhan Bapak dan Tuhan Ibu dan Tuhan Anak, tapi kan tetap Tuhan induknya Allah. Orang Yahudi nyebut Yahweh. Jadi ya rada jelimet, tapi tak latih pinter kayak Bang, kemajuan. Jadi paham ya? Ya ibu-ibu paham ora paham. Mantas sebab komen bahwa napa minhum mangger gayane paham insyaallah ya. Paham. Ya saya ulang lagi ya. Sehingga ulama nahwu itu hampir sepakat mengatakan jika ada ataf maka bukti berbeda. Misalnya Ja'a Zaidun wa Amrun, Zaid datang dan Amar. Berarti Zaid tidak Amar, Amar ya tidak Zaid. Karena al-atfu yaqtadi tawayyur, kalau ada ataf berarti orangnya beda. Nah, padahal di surat Juz Amma itu kan ada lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Jadi orang kafir itu satu min ahlil kitab, dua wal musyrikin. Artinya musyrikin gaya kafirnya dengan gaya kafirnya ahli kitab gaya kafirnya beda dengan wal musyrikin karena pakai apa? Ataf. Kalau ataf itu yaqtadi tahoyur. Meskipun lafadznya sama sekalipun, misalnya ada orang bilang Ja'a Zaidun wa Zaidun, pasti ada Zaid yang anaknya Amar, mungkin ada Zaid yang anaknya Karmin, meskipun namanya sama-sama Zaid. Tapi kalau dikatakan Ja'a Zaidun wa Zaidun, pasti Zaid yang berbeda. Paham ya? Karena ataf yaqtadi tahoyur. Nah, dua tipikal orang kafir ini ya punya selera yang beda, punya gaya hidup yang beda. Yang satu menyembah batu, menyembah pohon besar, menyembah apa. Disebut era modern disebut non-semitik, tidak punya kitab sama. Ini polemiknya dengan Nabi itu ya polemik Tuhan. Dan ini mereka anti hari kebangkitan. Beda dengan kafir ahli kitab, mereka kan tidak anti ahli kebangkitan. Cuma mereka mengklaim kalau mereka yang ahli surga, yaitu kalau orang Nasrani mati misalnya kan sudah tenang bersama Bapak di surga. Kalau kafir Mekah nggak percaya adanya surga, makanya mereka protes Muhammad masa sudah jadi tulang belulang menjadi manusia lagi, itu tidak mungkin. Apa ada kafir Nasrani yang bilang demikian? Kan tidak ada. Yang bilang begitu kan kafir ahli kitab. Karena maksudnya yang bilang gitu orang musyrik Mekah, yang ahli kitab kan bilang surga itu milik kita. Nah problemnya sekarang orang mengkaji tafsir sudah tidak sedetail ini, jadi sehingga kafir ini semuanya kafir, semuanya tauhid. Wah ya repot kan. Sehingga Nabi itu di hadis sahih diterangkan jika enggak ada ketentuan Allah tertentu, Nabi itu lebih mirip dengan ahli kitab dalam tradisi beragama.
Karena ahli kitab sudah banyak benarnya itu menuhankan Allah. Percaya adanya surga dan neraka, percaya adanya hisab dan sebagainya dan sebagainya. Meskipun nanti juga tetap ada perbedaan dengan Islam, tapi ini kan saya cerita. Nah, surat-surat Makkiyah itu surat yang tidak membicarakan kafir ahli kitab. Sehingga mereka masih diperkenalkan Allah itu siapa yang menciptakan langit dan bumi. Kalau orang kafir ahli kitab sudah tahu Allah itu Tuhan mereka. Bahkan mereka ada yang bilang bapak mereka dan yang mewariskan surga tanpa syarat. Makanya agama Kristen itu menarik karena orang Islam sudah kiai, sudah ngaji masih takut su'ul khotimah. Kalau mereka apapun perilakunya asal mati sudah berbapak-bapak di surga. Jadi promosinya lebih menarik karena kalau kita kan enggak, sudah Islam, sudah soleh, gue jalalan ngalor ngidul ora mesti berbusuhan. Ketua partai Islam bisa ketangkep nang Islam. Oh itu kan repot wis ketua partai tinggi gambare Ka'bah cek ora mesti. Nah kalau mereka enggak mesti apa? Masuk surga. Kita enggak, sudah kiai, dia murid swida ewu iso miber kabeh cek sul khotimah cara kiai-kiai. Jenenge kiai sapa? Persis. Dadi loro. Dadi wong Islam ku lho. Kalau mereka enggak, mbok berdua, mbok narkoba, mbok pengedar narkoba, asal mati ya bersama bapak di surga. Nah, makanya ini terus kita ada beda dengan mereka dalam bab percaya surga dan neraka dengan ahli kitab. Tapi dalam hal ini kita tidak mengkritik mereka dalam hal percaya surga dan neraka. Nabi ngadepi kafir Mekah luwih angel, mergo ora percaya swarga neraka, ora percaya kuburan, ora percaya macam-macam. Luwih angel. Lan akhire keterusan ora kepercaya donga tok mayit bareng iku ya rontok sisa-sisa. Mergo anggere wis mati iku dianggep wis bar. Repot. Ambil coba jero-jero. Mari fitnah. Tapi kalau mau cerita tok, dadi salat mayit itu artinya ya ndongakno mayit. Cuma gayane nganggo salat. Sing sitok gayane nganggo tahlil. Tapi nak kowe dituntut, tapi nak salat mayit ana sunah ana tuntunane Nabi nak tahlil ora ana. Ya kowe kudu ngalah pancen yo ngono tenan sitok ana tuntunan itu. Tapi nak sing sitok ingkar donga iku ora penting kanggo sing mati kuwi jelas keliru. Wong salat mayit iku wonge ya wis mati. Ya kudu ngakno napa? Mayit. Ya mana ana sing protes, tapi iku ana contone nek iku ora ono ya kudu ngalah. Tapi kono ya kudu ngalah, nak ngono iku jenenge ndongakno. Mayit. Nanti wonten desa separuh Muhammadiyah separuh NU. Nanti ngundang kula malam 7 dina. Jare sing duwe gawe gak teko Gus wong-wong ditulis ngene. Mendoakan mayit di hari ke-7. Do teko kabeh mergo redaksine mendoa. Nek muni tahlil bid'ah tapi nak mendoakan. Ana nek sing ngledake diredaksekno ngene. Seri salat jenazah berbentuk doa. Dan itu ya terus kayak rabitah, mereka dianggap hukum turunan, no? Turunan dari sholat apa? Jenazah. Tapi mereka nak pitung dino, 40 dino kan kayak tradisi Hindu, jari mereka semacam-macam. Semurut tenanan bantau, sing laris tahlili, kalau kan jurah laris tahlili, jadi rasa semangat bela. Kalau mau cerita hukum. Ini penting kalau terangkan. Jadi kafir ahli kitab itu lebih terpelajar. Sehingga diberi penghormatan Allah, kita masih boleh makan sembelian mereka. Jadi misalnya orang Nasrani atau Yahudi nyembelih sapi, tentu yang materinya sudah halal. Seorang lagi yang materinya sudah halal. Itu halal. Itu disebut wa ta'amul ladzina utul kitab khillul lakum wa ta'amukum khillul lakum. Jadi misalnya makanan yang disembelih orang Yahudi Nasrani asal materinya halal. Ya misalnya ayam atau sapi disembelih mereka ya jadi apa? Halal. Kecuali min awalil amri materinya haram kayak babi misalnya. Makanya ini penting saya utarakan ke jenengan. Haram menafsirkan Quran bagi orang yang tidak alim. Bukan apa-apa. Quran itu adalah lafaz umum. Coba ayat itu kalau kamu artikan secara umum. Wa ta'amul ladzina utul kitaba khilul lakum. Makanan ahli kitab semua halal bagi kalian. Padahal mereka makan babi, minum arak. Terus ini ada ayatnya. Kalau semua makan ahli kitab halal ya Arab nih. Padahal ayate wa ta'amul ladzina utul kitaba halal. Maknanya di situ adalah makanan yang dari jenis halal kemudian disembelih oleh mereka dan menyembelihnya sesuai syariat kita, misalnya memotong khulqum wadijen sesuai persyaratan dalam apa?
penyembelihan itu halal. Tapi kalau yang disembelih orang Majusi haram. Karena apa? Di hati ahli kitab ini masih ada Allah. Ada kalimat apa? Allah. Meskipun ya tadi yang Nasrani nambahi 2 jadi salisu salasa, yang Yahudi ngeklaim Tuhan hanya milik mereka. Mun kula balik malih teng kafir ahli kitab. Apa kafir napa? Mekah. Itu disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab ana wal musyriki. Jadi sama-sama kata kafir itu beda-beda. Dan nanti khitab ke kafir Mekah itu beda dengan khitab ke kafir apa? Medina. Kalau kafir Medina itu wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amanihum. Orang Yahudi bilang surga hanya milik mereka, orang Nasrani bilang surga hanya milik mereka. Kalau orang Mekah kan enggak pernah bilang begitu karena percaya surga saja enggak. Jadi mirip PKI, kafir Mekah itu mirip PKI. Pokoknya mirip ateis. Jadi itu beda sekali. Kalau kafir ahli kitab kan percaya surga neraka, cuma mereka mengklaim itu milik mereka. Paham? Jelas ya, serah jelas bedanya gitu. Jadi tidak bisa terus kamu misalnya mencomot satu ayat terus bilang orang kafir sifatnya gini-gini, kafir yang mana? Apalagi tidak ada istilah kafir, lebih sulit lagi kita neliti Quran. Karena tadi duduk perkaranya itu beda, sama-sama kafir atau sama-sama kriminal itu kan tentu modelnya beda-beda. Mohon jelas ya. Nah, di antara yang belum dikenal oleh kafir Mekah adalah pencipta alam itu siapa. Makanya diperkenalkan alhamdulillah fatiris samawati wal ardh. Beda dengan kafir ahli kitab. Mereka sudah berebut surga sama orang nopo? Islam. Terus orang Islam bilang tilka amaniyuhum, itu angan-angan mereka bahwa surga sudah milik mereka. Terus Allah mensyaratkan balaman aslama dan seterusnya. Surga itu bagi mereka yang berserah diri, yang iman, yang macam-macam. Ini jelas ya. Sehingga ini dengerin ya, ketika ada pertarungan ideologi dunia antara ateisme, misalnya komunis, kalau bahasa Arab itu syuyu'i, atau kalau bahasa Arab kuno namanya mu'attilah. Ateis itu bahasa Arab kuno namanya apa? Mu'attilah, orang yang tidak percaya Tuhan. Kalau bahasa Arab modern sekarang namanya syuyu'i, apa? Syuyu'i, karena komunis rata-rata berfaham apa? Sosialis, makanya disebut syuyu'i. Syuyu'i sama rata sama rasa, dari kata syuyu sepodo wae. Kalau orang Islam, para kiai-kiai kita, guru-guru kita disuruh milih antara PKI dan Kristen, milih Kristen. Antara PKI dan Yahudi, milih Yahudi. Kebetulan Indonesia agak tahu Yahudi, alhamdulillah. Sehingga ketika mendirikan negara ini, Kristen Katolik diterima sebagai warga negara, tapi PKI komunis tidak disahkan sebagai sebagai ideologi di Indonesia. Karena ateisme adalah meruntuhkan semua tatanan agama. Karena tidak ada Tuhan, tidak ada surga, tidak ada neraka, tidak ada hisab. Sementara Kristen tidak percaya Yesus, tidak sungkan. Orang yang maling sungkan Yesus, tidak ada yang disungkani. Yahudi tidak masuk karena secara fisik memang tidak ada di Indonesia. Ini penting kalau utara. Supaya clear. Jadi karena di bab ketuhanan itu yang paling dikritik oleh Quran itu ateis. Kalau orang Yahudi Nasrani itu dibenarkannya itu masalah jumlah. Masalah apa? Jumlah. Makanya berhubungan dengan Nasrani itu sing disalahkan mereka tidak ahli tauhid karena Tuhan jadi 3, tidak ahli tauhid. Kalau orang kafir Mekah tidak percaya Tuhan sama sekali, disebut al-mu'attilah, orang yang mengosongkan fungsi Tuhan. Makanya nanti cara khitab itu beda-beda. Nah, beda-beda ini disebut laqad kafaral ladina qalu inna huwa salisun salasa. Laqad kafaral ladina qalu inna huwa wal masih ibnu Maryam. Jadi sama-sama kafir tapi cara kafirnya beda-beda. Nanti punya akibat khitabnya juga beda-beda. Nah, lalu kalau jenengan tanya, lalu cara mengislamkan mereka bagaimana? Ya tentu itu hanya ikhtiar, kabeh anut takdir pangeran. Caranya beda-beda. Kafir Mekah caranya Islam luwih naif. Luwih naif, luwih lucu. Jadi orang yang lagi nyembah berhala, jebule iku pas sampai itikaf nyembah berhala niku ana luwak nguyah ning ndase. Nangis. Ya Allah, ailahun yabulu ahli sa'laban. Mosok pangeran putri mau duyoi luwak. Terus marani Kanjeng Nabi, "Mat, ketoke bener pangeran, Mat. Pangeranku iku kacau, Mat. Trimo duyoi." Jadi carane Islam itu naif-naif, maksudnya itu ya mergo saking wau sih. Jadi
Ana sing gawe sembahan iku roti kok makanan, bareng lesu dipangan. Aku masuk Islam lebih, pangeranku sentek. Gawe pangeran kok roti, bareng lesu akhire dipangan. Ana meneh duwe pangeran disembah, dipuji-puji ning kamar. Anake wis masuk Islam. Barang anake wis masuk Islam, pangerane mau dibuak ning comberan. Cara saiki ning sampah ning tong sampah. Lah dhisik iku ana sampah sing mahdhaful khat. Wong khat nak buak barang nang kono. Bareng dibuak bapake ngamuk di pangeranku, kula buak ning tong sampah. Dinteni ning mburi. Bareng gak iso tangi dhewe. Pangeran kok ora tangi dhewe dinteni. Pangeran kok ning sampah ya kok tenang ae terus. Anake ditakoki, "Kowe pangeranmu sapa?" jari Muhammad. Allah yang punya aras yang di langit sana. Ya sekandakno Muhammad, aku nganggo pangeran iku kowe gitu. Karena ya tadi persaingannya masih tentang Tuhan. Beda persaingan dengan orang Nasrani tentang klaim. Tentang apa? Tuhan ini milik siapa? Nah, cara wong liberal kan milik bersama. Akhirnya ra ono Kristen, gak ono kafir. Tuhan milik bersama itu cara ilmu hakikat, tapi asal dunia itu pasti ada klaim. Ada apa? Nasrani mengklaim Allah itu Tuhan mereka sehingga mereka masuk surga tanpa syarat. Orang Islam ya mengakui itu Tuhan mereka, cuma orang Islam lebih sopan. Tetap butuh amal soleh, butuh husnul khotimah, macam-macam. Lalu Nabi terbaik siapa? Orang Islam yakin Nabi terbaik Nabi Muhammad. Orang Nasrani Nabi Isa. Orang Yahudi Nabi Isa. Sehingga ketika periode Madinah, itu anggar jotos-jotosan itu perkara itu. Jadi orang Yahudi, wah Musa Nabi paling keren. Oh, no Nabi koyok Musa. Sing jare wong Islam, Nabi paling keren Muhammad. Kau no Nabi kono apa? Jotos-jotosan. Nah ini ketok bijaknya Nabi. Bareng sahabatnya jotos-jotosan. Kenapa kayak jotos-jotosan? Niku Kanjeng Nabi niku darani Musa luwih afdal timbang jenengan. Tapi apa jawabannya Nabi? La tufaddiluni ala Musa. Wis kowe ora perlu mulya-mulyakno aku berlebihan ngalahno Musa. Musa mbek aku sak level. Jadi Nabi ora kok muni aku luwih afdal timbang Musa, ya wis ora apa-apa wong muji Musa, wong iku ya tak puji. Mbek wong Nasrani ya begitu itu kearifane Rasulullah. Dan itu mengundang simpati karena Nabi tidak kumo luhur langsung bilang, "Bener kowe, Musa iku anak buahku iku ora tahu." Ora ono. Begitu juga dengan Isa. Nabi Muhammad itu rileks saja ketika di Madinah orang Yahudi itu puasa hari apa? Asyura. Nabi ya rileks saja. Beberapa sahabat disuruh tanya. Itu di depan umum. Tanyakan orang-orang Yahudi itu, kenapa puasa hari yang ke-10 Asyura itu? Ya ini hari yang dimana Allah menyelamatkan Musa. Maka kita puasa. Nabi Muhammad jawab rileks. Nahnu ahaqqu bi Musa. Kita pun berhak menghormati Musa. Kemudian Nabi menyuruh para sahabatnya puasa hari Asyura. Ya sudah rileks saja. Jadi perdebatan di Madinah ini sudah perdebatan klaim. Perdebatan apa? Klaim. Jadi polemiknya lebih spesifik. Tapi lebih menguntungkan Rasulullah karena ada dialog. Ada dialog, ada percaturan agama. Beda dengan di Mekah. Mat, kowe kok sujud itu ngeleti apa, Mat? Untuk apa? Mergo wis ora paham blas, pangeran apa iku wis ora paham. Wis beda wae. Nah, kuliah ayyuhal kafirun itu turun di yang di Madinah itu yang istilah-istilah ahli kitab. Nah itu para ahli tafsir itu meneliti itu sampai detail sehingga nanti kalau membaca Quran itu kelihatan sekali pola-polanya tentang apa. Akhirnya tes-tesan ya terus jadi lucu. Wong itu sak pinter-pinter itu kan klaim. Ya rungokno tenan, ben ki dadi pinter. Wes wae sampean anut aku iso dadi dokter ahli tafsir. Ya keliru-keliru lah jawabannya pokoknya. Akhirnya begini misalnya. Ketika Rasulullah Muhammad mengatakan saya ini punya kitab suci yang namanya Al-Quran. Jadi wong Yahudi sraono jenenge manusa kok diomongi pangeran langsung. Ini sajane orang Yahudi ngomong gitu hanya nuruti sentimen Muhammad itu enggak nabi. Tapi dia keterucut enggak ada manusa kok diomongi Allah langsung. Akhirnya Quran turun kulman anzalal kitabal ladzi jaa bihi Musa. Jadi Kanjeng Nabi aku ora nabi ra apa-apa, ora diomongi pangeran langsung gak apa-apa, tapi Musa ya ora nabi pisan, ora ana wong sing diomongi pangeran. Nah aku ora nabi ya Musa ora nabi pisan. Gak sido Mas, ngono gak sido. Padha nabine lah. Jadi polemiknya sudah lebih jelimet. Ma anzalallahu ala basarim min syai'.
Kul man anzala kitabal ladzi ja'a bihi Musa nura wa hudal linasi taj'alunahu qarati satubduna wa tukhfuna katsira. Ora ana wong diomongi Allah langsung. Sakjane wong Yahudi ngomong ngono tujuane menafikan kenabian Muhammad. Tapi akhirnya keterucut siapa saja enggak mungkin diomongi Allah langsung. Ya karek Kanjeng Nabi. Ya nak ngono Musa ya ora nabi. Nak dene nabi berarti didhawuhi Allah. Akhirnya mereka terus klaim. Terus agama sing paling tua iku ndi? Jare Kanjeng Nabi yo agamaku. Agamaku itu Islam. Islam itu anut Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi itu benar dalam membahasakan awas ya. Nak keliru awas ya kan. Dosa. Agama paling tua itu Islam dari Nabi. Maknanya Islam apa mat? Berserah diri kepada Allah dan itu aku anut Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad membahasakan aku anut Nabi Ibrahim. Anit tabi millata Ibrahimah. Wah wong Yahudi diguyu-guyu. Agama anyaran mah. Anyaran. Ibrahim itu Yahudi. Wah itu dinyak Kanjeng Nabi terus Jibril marah sekampungan tenan. Kok iso Ibrahim Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tuwa Ibrahim. Jadi padha karo muni ngene Soekarno pengikut Puan Maharani kira-kira. Kira-kira padha karo ngono. Jadi padha karo misale Kiai Krapek sing saiki Mbah Munawir pengikut Gus Najib kira-kira gitu kebalik. Mbah Zubair pengikut Gus Gufur gitu. Karena ya jadi aneh. Atau misalnya mbah saya, Mbah Nur Sam bapaknya bapak pengikut Hasan anak saya itu kan aneh. Akhirnya pangeran gojlok. Gojloknya pangeran karena ini orang Yahudi. Orang Yahudi itu pangeran oleh gojlok ke ilmiah. Ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilm falimatu hajuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Kalian-kalian ini pengagum ilmu, pengagum argumentasi ilmiah. Cobalah kalau debat Muhammad itu sedikit ilmiah saja. Karena kamu itu pengagum ilmiah, pengagum argumentatif hujah. Terus Allah mulai ngendikan lima tuhajuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di afala taqilun. Kok iso Ibrahim pengikut Yahudi? Yahudi be Ibrahim tuwa. Ibrahim baru karo muni ngono tadi. Pak Karno itu pengagum Puan Maharani. Mbah Zubair itu pengagum Gus Gufur, Mbah Munawir itu pengagum Gus Najib, kan aneh. Paham ya? Akhirnya orang Islam nerangno, mulane ilmu nasab penting. Kanjeng Nabi nerangno. Kowe roh mbah-mbahmu tahu Muhammad jenenge Yahuda ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi agama Yahudi dimulai dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak jarene wong Yahudi Ibrahim pengikut Yahuda. Jadi padha karo muni Soekarno pengikut Puan Maharani. Aneh to. Wah itu terus Yahudi wisen sak pol-pole sampai akhirnya akeh sing Islam. Mergo dianggap wah sak debat Israel ilmiah. Artinya apa? Kalau sudah debat menyangkut klaim itu pasti tidak ilmiah. Jembangun iki sapa? Ya, jembangun ya rakyat wong duwe rakyat. Tapi nek cara klaim kan dadi kampanye. Nek cara tau jembangun sapa? Pangeran sing didonya pangeran. Di mana-mana yang namanya klaim itu seruwet. Angger klaim itu wis. Nah, Nabi ketika di Madinah itu polemiknya sudah polemik klaim. Makanya itu lebih jelimet. Aduh, keren-kerenan Nabi. Aduh, klaim-klaiman Ibrahim itu pengikut siapa? Nabi Muhammad lebih fair. Nabi Muhammad orang menikah Ibrahim pengikutku. Nah, ngono kan gak fair. Nabi tetap anit tabi millata Ibrahimah Hanifah. Aku itu pengikut Ibrahim. Meskipun Nabi Sayyidul Anbiya al-Mursalin, tapi dalam struktural kan ditakdir akhirul iya, secara generasi akhir. Itu generasi akhir itu posisinya tabe apa? Tabe pengikut. Makanya Allahumma sholli ala Muhammad wa ala kama shollaita ala Ibrahim. Kowe ana ya ala Sayyidina Ibrahim. Dal ini ping pindho nek repot. Orang Sayyidina wae masalah. Lan ana canom padha fanatik sisi tok pidato rontok engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi taala iku sifate Allah. Manane ya maha luhur ngono wae. Sing sitok pro sunah Rasul. Allah Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Saking akale. Allah disifati wae ora oleh saking kepingine persis sunah. Ya sing pidato pertama iku engke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manane taala mau luhur ngono wae. Asane ya sah wae. Cuma ya engke panjen-panjen di wong kiai ini rata-rata ya ora muni taala dak. Yang jelas engke lah, jelas engke. Engke tapi ra salah pancen taala sifate.
Sing kedua gak terima. Iku ono pidato model anyar ora ono sunah Rasul. Dibaleni napa? Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Akhirnya sing hadirin sing alim-alim guyu, ya Allah. Pangeran ya tenang ae, pangeran santai wae. Mergo cara pangeran aku mbok sifati ta'ala ya tetep ta'ala, ora mbok sifati ya tetep ta'ala ya sauni-unimu kono. Ya pangeran tenang ae ngapain kan? Pangeran Ramadan disifati ra disifati ya tenang. Tenang wae. Mangga Nabi tau takok pangeran, zat paling sabar jenengan. Tapi ya Mas diunak-unakno wong jenengan tenang ae. Mergo la duru niku gak masalah kan. Lane Nabi Musa tau digojlok mbek pangeran. Nabi Musa nabi paling kritis, senengane ngritisi wong tapi akhirnya dikritisi. Ane wong angger ngritisi wong ya akhirnya dikritis. Ya Allah, saya ini kasih doa supaya orang itu tidak bisa ngritik saya. Pokoknya anane tak lakoni bener iki wong-wong kecangkeman ya men ngritik. Jawabe Allah iku lucu, jawabe Allah sana. Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi, fa kaifa asna'uhu bika. Iku sesuatu sing aku wis pangeran. Iku sing ngritik akeh. Jare ora nyembadani dongane, jare ini itu kok trimo kowe. Terus aku sing pangeran wae disalahno iku tenang kowe trimo nabi disalahno kok geger tenang ae. Lan ana kiai yo disalahno sumpah iku makome ndek-ndekan. Biasa wae. Karena wong nyalahno kemungkinane loro. Kowe populer terkenal terus disalahno berarti hasud. Utawa ana kemungkinan kowe salah, ya disalahno biasa wae pancen. Utawa kowe bener disalahno, berarti salahno goblok. Mana goblok kok mbok pikir. Jadi kemungkinane mbok telu iku tok, ndak ada yang lain. Utawa nyalahno iku profesi, nyen digaji untuk nyalahno ben iku mate nabi golek rezeki. Asing biasa wae. Kan saiki nyalahno iku profesi gitu. Nyalahno iku profesi. Bela wong gak profesi sih. Bela wong ora hak bebatil lho. Profesi sih. Kalau dakwah barang saiki ya profesi. Wong bareng dakwah diundang ning Kalimantan kok takok. Ini berapa undangannya? Hanya satu. Wah ndak bisa, minimal 6. Iku dakwah apa profesi? Profesi mergo diitung nek siji rugi gak sumbut sampai tiket. Nak 6 ah. Iku profesi apa dakwah? Profesi. Ngene cara kula mubalek saiki wajib zakat. Mergo uteke wis utek dagang. Cara kula itu wajib zakat. Lho kula biasa ngomongin ada mubalek yang soleh tanya ke saya. Gus jenengan guyon apa tenan? Ya tenan. Ini nggih Gus kula zakat. Tangen-angen jenengan profesi ini kategori ini. Karena kalau diundang di luar Jawa tanya berapa? Berapa titik? Nah 6 ya. Oke. Gede hitung nak 6 misalnya 5 jutaan nak piro? 30. Tapi barang nak musitok kan rugi deh. Ono dai ikhlas pikiran rugi untung. Ada ikhlas tak jamin ra wajib zakat. Untuk sidik wis meneng ae entuk akeh ya dienggo sedekah menjene uteke wis ilawah wa fillah. Iku gak usah wajib napa. Zakat nek sing uteke pating krentel ini kudu wajib. Ada zakat iku jelas profesi napa? Profesi. Wis tak jamin. Gak zakat dosa. Wis jelas profesi. Iku sing dikritik Nabi apa soben fi akhir zaman kasirun khutubahu qalilun fuqaha. Serasa dijerok-jerok. Sementing do tobat. Ya sudah ngerti ya. Jadi polemik yang di ayat-ayat Makkiyah itu nuansanya beda sama sekali dengan polemik di ayat apa? Madaniyah. Kalau di Madaniyah wis jumlah kayak wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Polemiknya tapi tetap percaya ada surga dan neraka. Sementara di Mekah pikirannya idza mitna wa kunna turabau wa iduman, masa kita sudah jadi debu jadi gini bangkit lagi, enggak mungkin Muhammad. Nah, ayat seperti ini tidak bisa kamu katakan orang kafir itu orang yang meyakini tidak adanya hari kebangkitan. Kafir yang apa? Paham ya? Karena kafir Nasrani percaya, kafir Yahudi percaya. Makanya kalau kafir itu kafir yang emang mana? Nggak jelas sih. Ya kalau periode Makkiyah ya kafirnya jenisnya yang idza mitna wa kunna turabau wa idzaman. Kalau kafir jenis Madaniyah yang jenis layat khulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Nabi itu menghadapi dua jenis kafir ini, kafir non ahli kitab dan kafir ahli kitab. Belum menghadapi lagi wong munafik yang agak kesana agak kemari.
Belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh donya iku pincang. Yaiku wong khawarit, soleh ra karu-karuan tapi kepengen donya ideal akhirnya jadi ekstrim. Jadi Nabi ngadepi 4 musuh. Kafir ala Mekah, yaiku kafir non ahli kitab. Ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusyuk kebablasan. Mana kalau ora seneng di santri khusyuk, bapak kan paling ora seneng di santri khusyuk. Bangun ora seneng. Bangun parah sange ora senenge nak ndawi zada khusyuan zada jalan, tambah khusyuk tambah pintu. Karena ya tadi, misalnya kiai ini wiridan santri ini Melayu gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh Melayu ya keben jan ra wajib ditinggal yo ora apa-apa. Tarif ra wajib nak ditinggal ora apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak roku kula rimel nduk sarang nggih. Angger bangun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini rawani loro yo pancen ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso kudu wiridan kabeh. Gak ngregani kiai. Lho kowe iku sapa kok majibno barang sing ora wajib. Di zaman Nabi ku santai lho, tak critani Nabi nate ngaji teng teras masjid. Ono sahabat nggo padul diliwati tok. Sampai pemuda-muda bilang, wong siale saya kono Nabi ngaji kok ora melok. Ngaji. Jare Nabi jawab santai. Dekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaranku, gak apa-apa cung terusno. Mergo, makanya saya tuh gak pernah. Sale rugen ra ngaji Mustofa nek tak takon ning ndi kenapa ora ngaji, apa saiki ra seneng aku ora ngarah. Innalillah tenan tak kok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan, misalnya hiburan, paham ya? Sing ra ngaji ya di perhitungan, misalnya ono utur, ya sudah. Sing elek maksiat, demenan itu elek. Ya sudah biasa saja. Mari rusak wong ra ikhlas, ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhirnya gaya hukum dhewe, napa gaya apa? Hukum dhewe. Ulama dhisik ku semua. Ono ulama dipisoi wong malah ditakoki. Kowe njuk dhuwit aku. Lha kula baru bisa jenengan njuk dhuwit. Kowe iman be dawuh Nabi nak wong misoi ku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki kaapianem dikekno aku, tak upahi. Terusno oleh misoi. Wong kok nangis. Wong kok apike kok jenengan ya ora ya apik iman wae be dawuh Nabi. Mestine kena dipisoi wong ngene wong tak wengi tak. Kena ben dadi wali mesti tak calokno bupati. Wis mesti dadi wali. Kok sak Bantul ngenyek. Wah, itu kan, ini kan kalau ngomong nak ngenyek itu ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing di. Utawa keeleane sing dinyek dikekno sing. Mulane kejogeman gedengkalan presiden. Iku nak ikhlas iku wali tenan. Sak Indonesia sing ngenyek. Iku nak ikhlas iku wali tenan dikritik wong sak Indonesia. Sang kritik ora bener, kadang bener iku apa sing repot. Ya tapi akeh sing ora bener, akeh wong jumlah kok sing bener akeh iki. Akeh sing ora bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama. Seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar. Akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya enggak masalah. Nah, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan rupane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Ya aja yani ya aja orani karena mbok tengelak kadang bener, mbok bener no kadang salah. Tapi nek kafir Mekah mesti salah karena mereka enggak punya tradisi beragama. Akhirnya caranya masuk Islam ya beda, mesti anggar masuk Islami kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf jebule pangerane duya ini luas. Pangeran gak keren. Ana sing pangerane dibuat anak ning sampah bareng gak tangi-tangi. Pangeranku kok ngono-ngono wae, kok gak ono reaksine. Dadi carane nek wong Yahudi Nasrani carane Islam itu adu polemik. Quran dibandingno Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta. Akhirnya tak contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, Kila 12 tahun. Itu dijak Abu Thalib ning gene Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah itu ngerti tenan mripate dibuka ada alamat nubuwah. Katifihil Aisar dibuka ada alamat. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Thalib. Makanya dia tanya ke Abu Thalib. Ini siapa? Abu Thalib pasti itu muni anak saya. Karena pikiran Abu Thalib bahasa anak itu memasukkan anak. Dia kecewanya kayak apa? Barang kecewa Abu Thalib tanya, kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa? Jawabnya Bukhairah detail.
Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu di bapak kue. Lu masalah apa? Lu masalah alamat Nabi orang kabeh kecuali status dia yatim. Nah iki anak muras itu tadi. Nabi. Mergo gak yatim kan berarti duwe. Ora iki yatim, bapaknya mati zaman yang kandungan. Aku paman. Terus diambungi Ibu Khairah. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bu Khairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro nabi ku apa? Terus pangeran niku piye? Apa? Komas apa kafir? Ku wajo pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah. Paham ya? Makanya terus karena itu penting sekali semua tafsir setiap awal surat dikei judul Makkiyatun atau Madaniyatun. Maksud jadi itu satu disiplin ilmu yang luar. Nah, nek sing ngarang alim ya diwaca. Makkiyatun bangsa Mekah, Madaniyatun jare muridnya sing alim, wis rombah. Masa Madaniyatun artinya bangsa Mekah kan gak mungkin. Mulane jogeman di murid alim, mari ra iso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita teng pundi-pundi. Zakaria Al-Ansori iku diarani Syekhul Islam. Alim-alim ulama jenis Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim itu terlambat. Maksudnya ya dhisik biasa. Alime aja rodok sepuh. Kula riyen kalian sakniki ngalim sakniki jadi murid sampean niku. Mergo murid itu mari ngalim, mergo ora jelas ku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ra paham iki. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye. Iku Mustofa misal nerangno Mustofa. Terus carane nerangno wong ra tau mikir piye. Kan muridnya kan ono jenis rohen, gak gelem mikir pokoke murid penting ayem. Ono jenis Mustofa, menang kalah brengkel sik. Ono jenis pokoke apa dawuhe Gus Ba, iki kan mukallid buta. Ono sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng. Tapi gak mikir, ilmune piye gak mikir, penting ku seneng. Ono sing ngaji kurang ajar banding-bandingno kiai malah kurang ajar meneh. Dianggap ngaji partai politik apa? Jadi programnya kiai A, kiai B, dianggap debat pilpres. Kita akhirnya kiai kan mikir porsi ini. Susi aku mikir kaku hati terus ikhlas nah gua teno terserah pangeran. Paham karepmu ora. Tapi jelas di murid itu mari cinta. Nah, Zakaria Al-Ansori di guru alim alamah. Jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Iku gurune Zakaria sinten? Jenenge Ibnu Hajar anake Watu. Hajar iki maknane Watu. Dekne de murid bareng dekne alim de murid jenenge Ibnu Hajar Al-Hitami. Alime iku meh padha beda. Waktu dekne cerita mang ditakoki wong, lima da kunta Syekhul Islam. Kowe nganti dadi Syekhul Islam resep yo. Masyhur jawab. Kula apal banyak kalimatnya. Dukik tu bena hajaro ini. Aku digebek watu loro. Maksudnya seperti aku apa ngaji ku yo wedi tenan ku guru ku alim. Apa mulang yo wedi mergo muridku ku alim. Akhirnya aku entek nggo sinau. Jadi dukik tu bena hajaro ini. Jadi kalau kula misalnya ngaji Mbah Mun kan yo wedi akhirnya sinau sik. Mergo nek kon maca ben iso. Apa mulang kowe yo wedi perkarane kowe roh salahku. Tapi ora kena go contoh terusane. Iki bodonane gampang ya. Tapi aku ora tau bodoni yakin ora tau. Lae dari semua ngaji ku paling salah 2%. Kowe go iling-ilingan ben ketoke menungso niku syarat. Syarat dadi menungso no, syarat dadi. Ya Dawe Zakaria Al-Ansori, aku kok ora alim piye? Mergo di guru alim. Dulu itu kan yang namanya guru sama murid yang baca kan muridnya. Sekarang sudah mengalami kemunduran yang baca gurunya. Dulu itu ndak. Jadi dulu itu semua kayak ngaji Quran. Sekarang kan hanya tinggal pondok Quran yang gitu. Pondok Quran kan kalau yang baca memang muridnya, kalau setor yang baca muridnya. Kalau pondok kitab, tapi saya masih menangi gitu. Saya tidak sombong dulu sering baca di depan guru-guru saya. Sekarang di sarang masih banyak gitu. Saya dulu ngaji Mahali sama Mbah Mun, sekarang cucunya beliau ngaji sama saya. Ya beliau yang baca bukan saya. Ya karena memang kalau di keluarga kiai masih ada adat apa? Murid yang baca. Jadi beberapa gus besar itu masih banyak ngaji saya. Masuk cucunya Syekhona Khalil itu ada yang ngaji saya. Karena saya masih pakai tradisi. Nah kewani tak mulai bulan depan. Tapi syaratnya raiso PHK. Ayo nak wani tak mulai bulan ngarep. Guntiran sitok-sitok. Nah raiso didek. Jenggotan terus didek.
Piye? Nah, ora setuju monggo dijajal. Oh, seru ya, Pak. Dulu itu makanya dulu kayak Imam Malik tuh tahu kalau muridnya pinter karena yang baca Imam Syafi'i. Qara'tul Muwatta ala Malik. Saya membaca Muwatta di depan Imam Malik. Fa'asna alayya khairan. Dia muji saya itu pinter sekali. Makanya setelah Imam Syafi'i baca khatam, bacanya benar, mafhumnya benar dari Imam Malik, al-ana qad ana laka antufti. Kamu sudah saatnya berfatwa. Dulu saya ngaji di sarang, satu kelas saya yang nyucup saya itu banyak hampir separuh karena ketika di kelas yang baca saya, sehingga sebagian dari mereka anggap saya itu gurunya, berada satu kelas. Ya ono sing ra ngantil kadang takut, Gus mau bodoni ta ora? Padahal saya baca itu di depan guru saya. Tanya oleh Lukman di sarang biasa misalnya Mbah Mun atau Mbah Khim, ya beliau ya duduk di situ yang baca muridnya. Nanti kalau bacanya sering salah terus di PHK enggak sering. Tapi kalau yang sering benar disuruh baca terus. Ya sudah itu saja ngajarnya. Makanya kalau yang tepaan pinter ya terus dianggap setengah guru. Enggak setengah dewa, setengah guru. Lah itu Zakaria Al-Ansori itu dia kalau ngaji di depan Ibnu Hajar Al-Asqalani, dia yang baca. Kan sinau sih. Bareng kon dekne dadi kiai sing ngaji Ibnu Hajar Al-Hitami, Ibnu Hajar nak baca itu lebih fasih timbang dia. Akhirnya dia sih, macane kok luwih bener kan. Wah, akhirnya sinau tuh. Wah, sembrono murid iki. Macane luwih keren. Mulane takok kok jenengan kok pinter, aku digebek watu loro. Maksudnya ke atas yo mikir, ke bawah. Jadi dia anggere mulan mau sinau sih. Nah cara Mbah Mun nggih guyon ana kiai rapati pinter, bareng maca watini lan wit alu. Wit alu. Mergo tulisane iku hamzah lam wawu. Muridnya harus pinter. Mbah wit elo, Mbah. Lah iya wit elo kena nggo alu cum. Gurune iku gak mutolaah jebule muridé ana sing mutolaah. Ana meneh. Wal babi lan walang. Mbah, kula riyen ate ngaji tiyang alim lawang, Mbah. Lah iya walang sing ning lawang. Itu beberapa contoh guru sembrono apa? Sembrono ternyata muridnya itu lebih aneh. Akhirnya semenjak itu gurunya sinau terus. Mergo kuwatir tragedi walang sing ning lawang. Dari dulu Mbah Zubair kalau muji bahasa Al Mahfud ya gitu. Mbah Zubair alim-alime Kiai Sarang. Banyak Mbah Mun. Di murid Rono wis salim rupane Kiai Sahal sing dadi rek Mbah Salim misanane Mbahku. Mbah Sahal ke situ wis salim. Akhirnya ya gurune sinau. Mergo di murid jadi beja-bejane guru ya kula ngene. Tangi turu yang mulang santai. Ora usah mbok takono kena opo. Tapi boten kula tetep sinau, ngregani napa? Ngregani. Ben ra ngalami sinau walang sing ning lawang. Wal jarodi lan walang. Apa wal jarodi lan lawang, lan lawang. Mbah kula gadah makna niku walang. Lah ya jeng walang sing lawang. Kacau. Tapi banyak loh peristiwa gitu. Mondok era tenanan, dekne di pondok, akhirnya tetep ngiyai. Sing mondok kono kadang Gus sing wis alim ka omah. Taqabbala wa minna minkum taqabbal. Lan cara kula Gus-gus iku kudu alim ora omah. Dadi ben kiai ini terkontrol. Paham. Akeh kanca-kanca kula, Gus ben anakmu coba pondok nggonku bahaya. Wah sebro. Cara kula untuk ngontrol kiai-kiai pancen gitu. Jadi Gus-gus sing alim kudu mondok. Ben ono apa? Ben kiai ini ben mikir ngono. Lho nggih, misalnya itu pondok wong alim mikir. Riyen sampai seperti itu tradisi apa keilmuan. Kula menangi periode itu. Sekarang ya beberapa personal masih. Ya masih. Kita Mahali itu 4 juz. 4 juz itu setelah Fathul Wahhab itu ada kitab namanya Mahali itu 4 juz. Dulu saya ngaji sama Yai karena beliau sekarang tidak ngajar kitab besar, ya cucunya ngaji saya. Dan ya beliau yang baca dan karena saya dulu yang baca jadi memang gentenan seperti itu. Sehingga benar tidaknya konangan kiai ini kan kayak ibarat kayak English conversation itu kan muridnya yang disuruh meraktekkan. Jadi yang ngajarin TOEFL tahu
Lah nek sing maca gurune kan gak roh iki piye. Lah ya nek kowe nganggep itu metode terbaik, ulang ngarep dimulai. Ngarep dimulai. Sing kok sing kena PHK ra 99, tapi kurang apik lah. Gambar wong sepuh ora apik. Tapi dulu memang gitu. Tapi metode itu tidak tunggal. Dulu Nabi ya sering yang baca. Tapi Nabi juga beberapa kali minta sahabat yang baca. Berarti saya seperti ini juga ada contohnya. Jadi Nabi ya sering yang baca. Tapi beberapa kali sahabat yang disuruh baca. Penting mau sampai wal jarodilan lawang ya. Lawang. Kalau di makna niku banyak makna pegon. Kula sing jan nate ngalami kanca kula sak kelas. Paman mongko te sapane wong saraka nyolong sapa man albedo tak ing anduk. Gurune wae kaget. Apa jong anduk? Jebule kon ndok. Pegon iku alif non dal wawu anduk. Apa? Ndok. Ya kayak mana wal artilan bom. Mergo tulisan megane bak wawu me. Apa tuh ada bom? Ya ini sampai kaget. Oh, aku dat sing gawe langit wal ardolan gawe bom. Bangune Amrozi. Serempet. Mana vegan itu seru hebat sih. Makanya kepenalim mau kata Sinar Zakaria napa Ansori. Jadi gurune jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani, dia murid jenenge Ibnu Hajar Al Haytami. Nane ndekne kenangane aku ape ngaji ya sinau, ape mulang. Sinau. Mergo Ibnu Hajar Al Haytami itu cerdas itu. Nek maca hadis juga tahu salah. Gurune mikir aku maca tahu salah iki, murid ora tahu salah iki piye. Akhirnya dia sinau meneh. Lah aku ora tau ngalami ngono ngene. Ya muga-muga kapan-kapan ngalami ra apa-apa. Tapi kita ora gitu. Sanggep ae, tapi kalau Gusnudon, mungkin karena adab sampean jadi ya. Tanggep ae mergo di akhlak napa? Itu paling angel urip teng donya nih. Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena tidak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimi, tas memang paling susah, paling ada yang fasik itu paling susah. Ngono terus. Uzkuru ni'mata fa'anna tufakun ena tusrofun. Sebut ini. Ya Yuhanna sueling-eling manusa inna wa'da wa sak temene janjine Allah. Janji bil ba'si kelan anane kebangkitan wa ghirihi lan liyane ba'si ku hakun hak. Nah seperti ini kan ahli kitab kan nggak mungkin dikandani ba'as iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'as iku hak. Sing menentang ba'as itu kan kafir putih Mekah. Nak wong Nasrani yakin ba'as iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak konteks-konteks gini itu kafir mana yang nggak percaya apa? Ba'as iku kafir napa? Mekah. Ya Yohanes eling-eling manusa ina wa dawa sak temene janjine Allah bil ba'si lan anane ba'as wa ghirane ba'as ku hakun hak. Fala tahurana mongko aja geman nipu kuming sira kabeh opal hayatud dunya penguripan dunya. Anil imani sang iman bidzalika kelan mengkono-mengkono ba'asku hak. Wala yagurana lan aja geman nipu tenan kuming sira kabeh billahi lan Allah fi khilmihi. Ing dalam sifat welase Allah wa imalihi lan oleh ngekeki wektu tempo Allah ngembarno. Allah sawane kan ngembarno kowe maksiat yo dibarno, kafir dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. Wala guruna aja bakal nipu tenan kuming sira kabeh bilang apa al-ghururu sapa wong sing akeh nipune to makhluk sing akeh nipune setan tegese setan. Inna setana satemene setan laku maring sira kabeh ku aduun musuh. Musuh besar kowe iku setan. Fatakhidu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Nak musuh ya anggap musuh kok akrab. Aneh kan. Kowe kan musuhe setan, tapi setan mbok turuti wong aneh. Bito atillahi oleh nglawan setan carane bito atillahi kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud. Wala tuti ulan aja nurut sira ing setan. Inna mayat lam mestine ajak-ajak sapa setan hisbau ing balane setan. Atba'u tegese pira-pira pengikuti setan fil kufri ing dalam kekafiran
yakunu supaya ana sapa atba iku min ashabis sair saking wong-wong sing penghuni neraka. Ayin nari tegese neraka asadi dadi kang banget panas. Dadi nene setan yo penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene golek napa? Golek napa kok. Lah kowe gelem ya akhire melok. Sudah gelem. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Anggere ngaji jalalan yo ora gelem. Paham wis. Ya setan ora seneng. Setan mboten hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan niku mboten hebat. Andikan setan itu hebat, berarti tinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji yo tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Nah, tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses, tapi yo ora sukses-sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bareng istighfar nangis. Ya Allah, kula niku gedun badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bola-balik cerita. Setan itu enggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah. Karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dia godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau. Mesti falam maka farokola ini bariu minka, ini akhofu wa rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah dari setan. Kowe kafir yo terus no dhewe, aku ora melok-melok. Ini akhofu wa rabbal alamin. Aku mbek pangeran yo wedi. Jadi setan itu wedi tenan, mung dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah yo sesuai sakake. Sesuai sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa tengene kitab-kitab. Ya kalimah wa Musa aku lapor pangeran, aku kepengin tobat, aku iku nyesal. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa sakake, ya tak aturo pangeran. Diaturo pangeran, Gusti kawulane jenengan setan ku kepengin tobat. Jawabe apa ya enak, iya gak apa-apa tobat. Wong dhisik dekne salah iku mau sujud mek Nabi Adam, saiki sujud saiki. Ning gone Adam, tapi Adam wis mati. Bisa marahin setan, mau berita gembira kowe oleh tobat. Syaratnya apa sujud ning kuburane Nabi Adam. Mau ngamuk neh. Asjudu maitan wa qad la asjudu hayyan. Zaman urip ae ora gelem malas mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi awas kayak kesempatan gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Paling dikandani lha yo zaman urip aku ora gelem kok saiki wis mati. Tambah ora gelem. Akhire ra sido dengan saiki, ora ono perkembangannya. Jane setan cara dekne melok ngaji iki tak kandhani. Liyakunu sapa ana sapa atba utawa hizbun niku min ashabis sair. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina wa ada pun disiksa sadidun kang. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut. Berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kitab. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladina kafaru, ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma gaya sesatnya beda. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina ada pun disiksa sadidun kang. Waladina ta wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina as-solihat ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Ada utai iki ku bayanu ma iku jelasno perkara limu wafiki setan kedhe wong sing nyotoki setan wa malan jelasno perkara limu khalifi kedhe wong sing melanggar setan. Maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun syadid berarti muwafiqus setan. Walladzina amanu wa amilus solihat berarti mukhalifus setan. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahal ning dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abi Jahal apa dawuh afaman zina lahu su amali farau hasan. Afaman ana ta te wong zina kang den paes-paesno lahu kediman apa su amali elek amaliman. Ditamwihi kelan polesan. Apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona, pinternya tamwih. Tamwih itu mutar balik fakta. Ya nak kula jeling dawuhe guru kula. Lah iya wong kena ait sing krana seks bebas. Bukan karena ait yang korban ketularan misalnya suntik alat yang enggak ikut seks. Ada orang kena sipilis atau ait yang karena seks bebas. Itu terus ono dokter tertantang golekno obat. Mungkin dia baik secara disiplin akademik medis. Tapi kan cara pangeran kan aneh. Wong pangeran niate ngukum ben dadi peringatan, malah dicarikan apa? Solusinya atau obat. Itu kan aneh. Padha-padha mikir golek obat sing waras.
Kayak kangkang ini sing ngaji jalanan digelen obat penyembuh lara, obat penyebut ngene. Padha-padha golek rumus atok. Nah ini kan aneh. Nah zaman akhir itu sering begitu. Misalnya pengentasan kemiskinan, pikiran pertama itu karena sama kemiskinan sing nyuwun sewu sing karena tindak kriminal. Mulai cilik dilatih nyopet, dilatih urip ning bantaran kali. Yang bukan karena terpaksa, kecuali karena terpaksa kita iba. Terus uripe ku wis kon ganggu wong liya, terus nganggep wong sugih berjuwis. Nganggep kiai ketua preman, untuk setoran. Mulai cilik dididik gitu. Dulu PKI itu didik gitu, kiai ku ketua preman. Preman ngongkon anak buah nyopet setor. Kiai yang ngono, anak buah salam tempel jare setor. Dulu PKI itu gitu cara. Nah kemudian orang-orang gini dihukum Allah rezekine angel, uripe angel. Terus kowe golek solusine. Penolong orang miskin kota. Itu aneh. Jadi ngatas nama pembela kaum marginal, tapi kaum marginal ini kadang-kadang orang sing sedang dihukum Allah. Lagu yang paling repot. Lagu kita jangan ngalami afaman zina lahu su'amalihi faro'ahu nabo hasan. Itu paling angel urip teng donya nih. Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena tidak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimi. Tas memang paling susah, ngadepi wong fasik itu paling susah. Karena kita ngadepi Allah, ngadepi wong fasik sepele, ngadepi Allah. Kulo jek eling dawuh Bapak. Kowe ngembaro wong nakal yo disalahno pangeran ra tau bina. Bapak itu beberapa kali bina orang yang alumni Doli ya jadi tobat karena binaannya Bapak. Tapi ke ngancani yo salah, kok dianggap melegimi. Tasilah seni antara tetap ngelola dan seni tidak dianggap melegimi itu farkonnya itu sedikit sekali, tipis sekali. Saya berkali-kali bilang sama kiai-kiai yang liberal, juga bilang sama kiai-kiai yang ekstremis. Saya ini kan anaknya kiai, cucu kiai. Itu kentekan laporan, Mas. Ono kiai sing ngomong-ngomong. Lha iku kiai apa lho, Gus? Ponakan pacaran di barno. Kiai ora kodak ngandani ponakane. Ya ponakan kadang pacaran, kadang ndak jilbaban, kadang macam-macam lah, sosmed macam-macam. Setelah kiainya tak tanyakan, cah saiki Gus, nanti kandani tambah nemen. Tapi masalahnya ketika gue pacaran yang Pak Dene menengahi karena Dene di teori nak dikandani tambah. Lah sing Pak Dene sing kuwereng iku tak kandani. Lah ponakan pacaran bubar. Wis rata aku ponakan, Gus. Ponakane kiai kok ngalor ngidul gonjekan lanang gitu. Tapi akibatnya natijanya sama. Sing ekstrim ya ora kober ndidik karena terputus sama sekali. Saya ulang lagi. Yang ekstrim akhirnya kan enggak sempat didik karena terputus sama sekali. Sing tetap akrab, yo gak didik, bahkan dianggap legimi. Itu paling bahaya nih zaman akhir seperti itu. Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggap kamu tarbiyah nggak apa-apa, nah tepaan dianggap melegimi. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin, itu kita termasuk saya konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara dia tentu dalam konteks itu. Ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani nak ganti kelamin itu haram. Tapi dekatnya kiai ini dianggap melegimi. Nyatanya kiai ini enggak apa-apa, saya sering ketemu juga enggak menegur. Berarti ganti kelamin enggak. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem. Akhirnya ya padha ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegimi. Yang satu berlebihan ekstrim sampai enggak bina, tapi natijanya sama-sama tidak bina. Nah, itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri. Itu tidak boleh kita hidup seperti itu. Ya memang angel ngelola orang itu angel. Makanya saya itu nyai tak angen-angen. Andai kan saya itu nompo sowanan, saya pengaji kok wong sowan sih. Kok sing sowan ya siji sing merasa iso ngaturi kiai, atau sing mlepuk tukang cerita, atau sing melarat lapor melarate. Kene yo melarat dhewe padha wae. Utawa wong crita gak kabul hajate lagi lah di hajat yo sering ra kabul. Malah ana sing kurang ngajar. Wis luwih sugih timbang kiai ini ndonga yo sugih, kiai dhewe ora. Luwih parah meneh kiai ora bisi dadi pejabat. Lho tamune kok sowan yo kepengin dadi bupati. Kiai ini ora kepengin. Repote nak ra mandi jare dongane kiai. Ra mandi. Ana kula nu ora buka sowanan, mari kurang ngajar wong. Maksudnya nak ngaji wis ngaji wae ora usah mikir sowan kiai. Tapi ya saya ada antin, maksudnya biasa guys, ngaji ora usah. Karena tadi keruwetan. Jadi dari awal manusia keruwet.
Sehingga nggak ada nabi kecuali khilaf. Makanya sirinya Allah nabi itu jarang yang satu periode. Nabi satu periode itu hanya 3. Itu pun tidak imbang. Lot dan Ibrahim. Tapi tidak imbang karena pengetahuan Ibrahim jauh di atas Lot. Lot itu ponak-ponakan. Lot dan Ibrahim itu pernah apa? Itu pun jadi nabinya di area yang berbeda. Ibrahim di area Palestina, Lot di kawasan Sodom. Pernah ketemu 1-2 kali. Kedua adalah Musa dan Harun. Tapi dia enggak level karena Nabi Musa, Nabi Harun jadinya nabi itu karena proposal Nabi Musa. Jadi Allah enggak aneh rencananya Allah gak makne ora ngangkat Nabi Harun jadi nabi. Cuma Nabi Musa kan pelat, napa? Ya Nabi Musa kan cilike iku nom wakal. Nakal cara Firaun. Ketemu Firaun diculak, tarik janggote, nom wakalipun. Sesuk Firaun curiga, dasar bayi Bani Israel. Singkat cerita dia memutuskan mau dihukum. Ajane Musa yo beling cilik wis beling. Akhirnya bareng apa dihukum jare Asia, istrinya Firaun. Caci cilik. Iku niate beda ora niat jabuti jenggotem. Tapi parah yo jenggote dicabut diculek. Sesuk Firaun iku curiga. Lah bojone Firaun nak sayang banget mbek Nabi Musa. Saiki dites. Dikai apel ambek wow. Ajane Nabi Musa sampe mlayu ning apel. Mergo yo wis nalar asline. Milih apel nek asik. Ambek Jibril diarahno ngunyah napa? Lho caci cilik ora roh bedane jenggot ambek iku. Mulane akhire terus berarti nek pas jabuti jenggotem ku ya ora jarak ngowo ya dicekel. Akhire tapi kadung kelek. Iku sing dadekno alsak ku pelak. Tapi Allah memang menghendaki Musa yang jadi nabi karena direncanakan mulai awal sampai mulai kelahiran. Nabi Musa karena merasa tidak sempurna minta apa? Haruna akhi usdud bihi azri wa asyirku fi amri wa asyirku libatkan Harun menjadi dai sebagai penerjemah. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyya rid ayusaddiquni. Jadi wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi mulai dulu itu ada jubir. Nabi Harun itu kalau ngomong lebih fasih, makanya itu harus jenengan utus nanti sebagai apa? Jubir. Nah, jadi aku ya butuh jubir, kowe mau tak wacakno, tak bisiki terus kowe sing mulai jubir. Wareng jubire ra padha repot. Sehingga Nabi Harun itu ya bener satu periode tapi enggak level sama Nabi siapa? Musa. Nah, yang sak periode dan level itu hanya 2, Yahya dan Isa. Itu ya sak periode alime padha, pintere padha, nasabe padha. Karena Isa itu bin Maryam, itu orang spesial, lahirnya aja spesial. Isa, apa Yahya, apa? Yahya juga spesial, Yahya bin Zakaria. Dia nabi juga anaknya nabi. Sama-sama mulai kecil wis alim. Nabi Yahya jelas, ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainahu hukma sabiyya. Mulai kecil juga sudah alim. Nabi Isa juga mulai kecil wis alim. Tapi apa yang terjadi? Ini kelihatan kalau ngelmoni manusa iku ora ono bare. Nabi Yahya itu happy ya ceria. Digojlok Nabi Isa. Mali aroka aminan ka annaka tak manu min makril. Kowe kok ketok guyu-guyu ketok rilek kaya-kaya kowe ora bakal disiksa Allah. Jawabannya Nabi Yahya, mali aroka abisan ka annaka taqnatu mir rahmatillah. Lah kowe men merengut kaya ora ana rahmate pangeran. Sehingga ini jadi manhaj besar. Said Abdul Al-Haddad itu kalau ada orang sowan ditanya, "Kowe gurumu sapa?" "Bukan, Mbah." Nak pas mulang tau nangis, mboten nate. Lereni ngene. Kaya ora di dosa ora tau nangis. Jadi dianggap wong sombong, wong mulang kok ora tau. Nah, Abdul Hasan Asyadili kira-kira gini madzhab. Takok, "Cung kowe ngaji sapa?" "Ngaji kalian Kiai Mustofa." "Tau guyu nak mulang?" "Mboten nate nangis terus." Lereni ngono. Wong kok ora yakin jembare rahmate Allah. Bicara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asyadili. Kemilan di guru sing Sadili. Jadi ya itu kan cerminan madzhabnya Isa dan Yahya. Karena selevel. Itu kan mirip tadi. Piye-piye dadani wong nakal iku kudu ngancani. Saiki ngene, sing darani nahi mungkar kan menghentikan barang mungkar. Mau ndak mau harus berproses. Berproses kudu ngancani. Lah ngancani ini mulai titik rawan karena rawan disalah artikan melegimi. Tapi gitu juga. Jauhi orang dolim.
Jadi target Islam membenahi kesalahan. Dengan menjauhi berarti tidak memben. Nah, ini kan satu. Ya sudah ya itu kerasa terus. Wes paham loh ini? Paham kabeh ya? Dong ya. Terus bikinlah takaran masing-masing. Lha iya to, misalnya kita ponakan kowe kecelok kiai, itu ponakan gonjekan lanang wedok, Pak sepeda motor ubi. Lho anak malah luwih gampang karena kamu pakai metode kamu penuh. Iki ponakan ya. Dekne ya di bapak ya, nambok kerengi ya bapak ora trimo. Mbok barno bapake ya di pakde ora peduli, pancen angel, ponakan luwih angel. Lho karo anak-anak. Kita di kekuasaan apa? Penuh. Mulane aku nyontokno ponakan. Lho anak gampang. Saleh anak Mustafa beling, Mustafa tewancang bejenggo tebar wis pokoke. Gampang lah ya Mas. Anake Rugen beling, Rugen wis Gusti pancen bapake kula nggih. Semono wis gampang lah. Jadi tapi ki masalah ponakan. Ponakan kan nyagang ora mbok bina iku cek waris, cek ponakan iku. Maksudnya termasuk calon ahli waris nah contoh asoba. Mbok bina, bapaknya kadang tersinggung. Mbok baro kadang yo tersinggung. Jawa kan yo aneh. Ponakan kok dibaro koyo wong liya. Tapi misal mbok kandhani, ora ono bapake tapi ya Pakde kecangkeman gak ada. Aduh repot wis ngadepi ponakan wis repot. Ponakan misanan santri ku ngel-ngel omong. Meneh santri sing anake kiai, kiai ini ora keberti metode. Perkarane bapake di metode tandingan. Nah anak kiai kan gak anut, tapi nek sing anake kiai. Mergo wis disangoni metode mek bapake. Makanya Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Ulama aku kabeh dadi pewaris para nabi-nabi. Ada yang gayanya kayak Yahya, ada yang gayanya kayak Isa, ada yang gayanya kayak Nabi Nuh, yaitu Sayyidina Umar. Ada yang gayanya kayak Nabi Ibrahim, yaitu Abu Bakar. Lho kula nu kenangan, Mbah Mun nate di murid, anake wong alim alam. Iku Mbah Mun ya takok. Nak cara bae jenengan ngeten wis budi. Cara bab kula mboten ngeten, anake wong cek santri ya jujur. Nggih mun kesan tak bae jenengan. Tapi aja mondok mriki jadi perkara. Mengke repot. Maksudnya nek metodene beda kan gak klop. Akhirnya kompromi abae ya tahu diri. Metode saya tak tangguhkan 100% pun anut jenengan. Akhirnya ya mondok di Mbah. Karena mesti begitu. Kan enggak mungkin misalnya aku di pondok ya anak wong ngalim kan mesti takon. Metode bapakmu kayak apa? Nah bapaknya nyerah mun Gusti mriki ya anut jenengan iki. Nah ora misalnya kono ya tetep ikrar metodene dhewe. Ya itu kan repot. Lah Nabi Yahya dan Isa itu sering berdebat masalah manhaj. Masyhur. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya, itu mensifati para nabi dulu. Itu masyhur. Kalau Nabi Yahya datang ke satu kampung itu tanya, orang paling soleh di rumah ini siapa? Di kawasan sini orang paling soleh itu siapa? Si A. Dia akan nginep di situ. Ditanya, kenapa? Ya kumpulung soleh ku penak jadi Nabi Yahya. Kalau Nabi Isa enggak, orang kampung sini paling nakal siapa? Saya akan nginep di situ. Kenapa kamu begitu ya Isa? Anak nabiyun biman silatit tobib udawil marto. Aku nabi ku dokter. Ngobati wong loro. Piye? Masuk akal kan? Masuk. Jadi nabi loro iku geger padha ngalime ya ora geger ora 0102 ya biasa wae. Ya biasa wae. Ya oke, gamane oke sing sitok marana sing sitok. Lah nek kowe anut Nabi Isa yo kliru. Nabi Isa ana jaminan Allah ora katut. Lah kowe kowe kancanan wong nakal kira-kira wong nakale dadi saleh apa kowe sing dadi nakal? Pemene nek sing nakal ayu, kira-kira wae kira. Ya ora takok. Ora takok wis roh kira-kirane. Tapi misalnya kowe anut Nabi Yahya 100% juga salah. Lalu siapa yang peduli dengan mereka? Mereka juga butuh bina. Makanya kita bina Isa wa bina Yahya. Lan kanjeng Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Kabeh ulama sepakat. Kenapa Nabi tidak dawuh al ulama warasati? Ulama itu warisku. Karena Nabi hanya figur yang tunggal. Makanya Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Ulama aku kabeh dadi pewaris para nabi-nabi. Ada yang gayanya kayak Yahya, ada yang gayanya kayak Isa, ada yang gayanya kayak Nabi Nuh, yaitu Sayyidina Umar, ada yang gayanya kayak Nabi Ibrahim, yaitu Abu Bakar. Saya itu pernah punya cerita dari seorang ulama dan ini nyata. Nabi sing rabi ora Nabi Isa, ambek Nabi Yahya, niku mboten rabi. Alim alamah ditakdir gak rabi. Dalalah kanjeng Nabi duwe umat jenenge adalah Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Sinten Yahya bin Syaraf An-Nawawi.
iku takdire ya ora rabi. Imam Nawawi rabi to ora? Boten rabi. Yo alim alam. Delalah jenenge yo Yahya. Ya delalah ditakdir gak rabi. Meskipun dia ngarang kitabun nikah wa huwa sunnatun ngene-ngene, tapi dia ora rabi. Ya karena memang didesain Allah untuk mewarisi Nabi siapa? Yahya. Kira iso niru Imam Nawawi. Lah kan gak alim. Mau niru rabi netok kan gak keren. Iku pengen. Makanya ketika Asra Badrin, ketika tawanan perang apa? Badar. Jari Abu Bakar kan, ya Rasulullah itu keluarga engkau. Meskipun sekarang merangi engkau itu keluarga engkau. Maafkan saja itu keluarga engkau. Hum asyiratuka. Kata Umar, orang-orang itu kan ya Rasulullah yang dulu ngusir kamu, ingin membunuh kamu, sekarang ketangkep ya bunuh kok repot. Rasulullah dengan bijak ngendikan masaluka ya Abu Bakrin masalu Ibrahim isqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ibrahim kowe iku niru apa Abu Bakar kowe iku niru siapa? Ibrahim. Ibrahim dawuh faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Murid sing apik ya tak hadiah, sing nakal muga-muga disepuro pangeran. Rata-rata Kiai Arif kan gitu, sing soleh dipuji, sing nakal muga-muga diparingi tobat. Wa masalu kaya Umar masalu Nuh isqala rabbil tadzar alal ardi minal kafirina dayyar. Umar ku mirip Nabi Nuh, gak rido nek wong kafir sitok tok ora rido. Ya kanjeng Nabi santai. Justru Nabi bangga karena umatnya benar-benar warasatul anbiya. Ane saiki ya semacam-macam wong Islam itu wis ora usah bujur-bujur. Sementing bil ilmi. Pokoke kula suwun catatannya satu apa? Bil ilmi, jangan karena nafsu. Lah kanjeng Nabi mewarisi semua nabi. Makanya kita ngikuti Nabi Muhammad itu ya repot karena di diri beliau ada semua nabi. Tegas perang kayak Nabi Nuh ya tahu, kayak perang Badar. Tukang nyepuro ya tahu. Karena Nabi itu pemaaf. Tegas mbek bojo ya tahu, ramah ya tahu, guyon ya tahu. Kene niru kan ra iso. Misalnya tukaran ya tukaran terus, nak kene ramah ya keterusan nganti lali mbokmu. Lho ya wong Indonesia ngonteng kabeh. Angger ramah mbek bojone ada harmonis, tak jamin mboke keleleran. Mergo uripe dientekno nggo hormat bojone, harmonis ngalor ngidul, plesir, traveling. Lha traveling mbek bojone ning Singapura entek 10 juta, mboke njuk dhuwit 1 juta disentak. Tuwa, duwak dhuwit. Padahal traveling ning Singapura entek 50 juta. Ngumrohno sing wedok lho entek 50 juta. Mboke njaluk 1 juta jare. Subhanallah. Angger sing sayang ibu lari bojone. Jadi APM yo sing ngene iki apik pas-pasan iki sapa. Maksudnya apik mangan apik kok jeruk makan jeruk. Pokoke APM iku ana korbane. Apik Indonesia ngono. Angger akrab kanca blonjone kalong dienggo kongke-kongke mbek kanca. Angger takut istri jatahe kanca ibu ilang. Angger sedengan dadi Cina apa-apa diitung, Bu. Kemeladi. Wah Indonesia wis ngono iku gaya saleh wis ana korban. Aman cetakok lan jenengan Gus aku untuk mau naik pangeran ora usah takon. Dadi semuanya terukur. Lha kula nu akrab mbek ibu. Kula nu ambek guru kula ya akrab, ambek ibu kula nggih akrab, ambek bojo kula ya akrab. Ambek sampean yo akrab nak ngaji ya. Pokoke kula niku ora kena ditiru untuk mau naik pangeran wis. Kula bodoh ya iso, kula sering dipukul riruhen ya meneng ae bodoh. Mulang ya iso, pokoke kula. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau masalah sosial itu enggak akan ada konsep sing baku. Contoh paling gampang itu Yahya dan siapa? Isa. Itu dua nabi besar yang seperiode, yang setiap manhaj itu beda. Akhirnya umat Kanjeng Nabi ana sing kados Sayyid Abdul Al-Haddad yang tegas dan sangat-sangat hebat. Ada yang sangat pemaaf kados Abdul Hasan Asy'ari. Asy'ari nak mulang ngaji semua anten. Bahkan semua dekne ana wong kok bar salat muni ngene duwamu. Nggih kula sampun salat ya Abul Hasan Asadili tapi mbok ditampa pangeran tampa duwamu. Goblok ditampa cek ra ditampa ora penting. Mbok yo sing syukur kowe ditakdir mau bar sujud bar rukuk. Ayo muni syukur. Nggih Gusti syukur matur nuwun wau sujud wis ngono ora usah mikir ditampa ora. Tapi nak Said Abdul Haddad kira-kira nu bar salat kemudian alhamdulillah. Gak ada alhamdulillah apa salatum ditampa ora mesti. Lah kene iku ya rada Sadili ya rada Haddadi. Nah, kula asline ya wong bingung melodi. Lah wong kula duwe loro-lorone ya santai wae dadi.
Nak kowe kan ya ora duwe lor. Penting aja golput langsung. Aja apa? Aja golput langsung. Jadi cara Abdul Hasan Asadili itu masyhur. Dia itu berpendapat at-taksir fil amal itu naun minas syirkil khafiyah. Orang merasa ketika amal ku ana pepekane, ada kurangnya, itu termasuk kriminal. Jadi misalnya bar poso kok ngeluh salah pas aku ditampa pangeran to. Mbok dikek rezeki poso ku wis syukur. Lah apa mikir ditampa to? Matur nuwun Gusti jenengan paringi kula poso. Matur nuwun Gusti jenengan paringi kula salat sujud. Gak penting. Jadi cara Abdul Hasan Asadili, kula nggih ngaji jalalan kan Gus Pak, tapi gak paham. Gak penting paham to ora penting wis go jalalan kalau gitu. Nak set Abdul Haddad gak? Rumang sampeyan wis go jalalan terus paham. Kira-kira kowe milih ndi? Nah, lho bulan butat kandhane. Nah cara kula proporsional, nggo ngilangno ujub dan sombong milih Abdul Haddad. Nggo nambahi syukur milih Abdul Hasan Asadili. Wis kompromi ya, paham ya? Oke ya. Jadi nggo ngilangi ujub mek sombong anut madzhabe Sayyid Abdul Haddad. Ben bar salat ora kumo luhur ora ujub. Tapi nak ape syukur milih madzhabe Abdul Hasan Asadili. Jadi bar salat kok ben syukur. Tur nuwun Gusti jenengan takdir kula rukuk sujud mun matur nuwun matur nuwun. Agar ape mulai sombong. Tak sombongno ora mesti ditampa. Berarti ke wong top tenan. Bainal Hasani, bainal Sadili wa bainal Abdul Haddad. Jos now. Langsung dadi wali. Tapi kudu di-ACC KPU-ne wali ku ana KPU-ne Kang. Sing daftar iku ya kadang ditampa kadang ora. Ana. Ya ana syaratnya. Nah wong asing gak iso jelas. Wong asing ngono apa? Lah itu ketok nak sedekah Rasulullah ketika dawuh al ulama warasatul anbiya. Jadi pakai jamak warasatul anbiya. Jadi semua sifat nabi dulu-dulu pasti ada sing nitis di sebagian ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak khasnya Nabi Nuh nitis ning Umar, khasnya Ibrahim nitis teng Abu Bakar dan seterusnya dan seterusnya. Faro'ahu mongko ningali sapa wong hu ing su amali diringali hasanan ing apik. Jadi apakah orang yang amal buruknya itu direkayasa sedemikian rupa sehingga dikesankan faro'ahu napa hasanah. Terus ning zaman akhir. Gayane mikir Islam tapi jebule jerumusno napa Islam repot. Gayane bela kebenaran jebule profesi. Aduh repot zaman akhir. Gayane dakwah jebule kadang ya profesi. Tapi aja suudzon, dosa suudzon. Husnudzon bodoh zaman akhir. Lah piye ya ora piye-piye. Lah apa ke mikir wong liya, mikir awakmu dhewe. Afaman zuyina lahu su'u amalihi fara'au hasanah. Man teman mubtadaun mubtada. Man sing talafat man zuyina. Khobaru te khobare man iku kaman hadahu. Apakah orang sing dipaesi amal elek kemudian dihias sawangane apik kaman kaya wong hada kang eling hidayat ku iman sapa Allah. Jawabe la ora bakal padha. Maksudnya orang yang sebetulnya buruk tapi berpenampilan baik itu tentu tidak akan sama dengan orang yang memang hakikatnya benar-benar baik. Dalam nunjukno ali ngatasi kelamaan apa dawuh fa inna wa. Monggo sak temene wa yudilu nyesatno sapa wa maning wong ya sau kang ngersano sapa iman. Wayah dilan nunjukno sapa wa maning wong ya sau kang ngersano sapa iman. Fala tetep mongko aja melok apa nafsuka. Maksudnya aja budalan aja ketarik apa nafsuka awak sira Muhammad alaihi ngatasi wong akeh. Alal muzayyani lahu ngatasi wong sing terhiasi sapa lahum gede wong akeh. Hasaratin khale wong sing ngrasa rugi bihtimamika sebab susah sira ala yuminu ento ora iman sapa wong akeh. Maksude Kanjeng Nabi, mat wong sing aneh-aneh ora usah mbok pikir lha apa dadekno kowe susah. Wong ora jelas kok dadekno kowe apa susah. Iki nunjukno betapa sayangnya Allah ning Kanjeng Nabi. Tapi yo nunjukno betapa sayangnya Kanjeng Nabi bahkan ning wong fasik. Dadi Nabi mek wong fasik lae Nabi ku yo susah. Saking susahe kepengin mereka untuk hidayah. Tapi Allah sayang Nabi ora usah mbok pikir, mat. Ini satu percontohan yang luar biasa. Allah sayang nabine ra usah mikir wong fasik, tapi nabine begitu sayang wong fasik sampai kepingin yang mereka juga dapat hidayah. Ini satu keseimbangan sing luar biasa. Fala tadzab nafsuka alaihim hasarat. Inna wa satuna wa ta'ala wa alimun tat sing pirsa bima lan perkara yasauna kang lakoni sapa ngakeh ing. Fayu jazi moko males sapa ing wong akeh alaihi ing atase mas